uramutsa washitse. Amahoro. Uragakira. Twese. Kirishamba. Kirahugaragurwa. Utarurutore. Simba imanga. Imana icane. Amahoro. Yego sha. Ewe. Nari ndakuzaniye uduhuzu tw'umwana n'agatenge kiwawe. Niwakire. Aho rero harimwo amavuta yo kwisiga nayo gusiga umwana hakabamwo n'isabuni zo kumesa uduhuzu tw'umwana nizi wawe nyene oya nukuri uranteturuye Bega waravye rega bavuga ngo murasa nukuri yemwe nabo barahuguza aka kanya twoba tumaze bamaze kubona ko dusa saka kanya nemwe abamubonye bose basha bamugera kuri wewe ariko ndaraba ukuntu mawe yarandembeje ngo neza ngo naje kumutera ingorane ngo kubera ngo nagiye kuvyara umwana ngaha ngo atagira ico azomfashisha ngo hazokura insimbizo ngo impuzu y'umwana ngo impuzu yiwanje none vyukuri umuntu yoyaga nukuze urakoze nukuri uramubwira utu warivuze naryumeko oya nukuri warivuze azobibonera azotangara oya naje wenda nezerewe emwe Urahegekereye ndahegekereye Nisha koshi megekereye aho erega n'umwana ngomba ndakubaza ikibazo kera mwene uwo mwana bamwita ngo iki none bamwita ngo iki si umwana bamwita igitwarire irire hariya ariho gasha mwananje ukubahuka gashaho ukanguhura kwa gashambara mu bandi bavyeyi mbega noneho ubwo bushambara wamwambitse wabukuye kwande ko atase ngo ndabona muri runo rugo mawe ndakubwire ntakubesha uwo mwana uramusema utamusema naho urisema ni wewe wisema kera ngo umukobwa byari iwabo ngo yabasema abavyeyi mbega ntuze uyu mwana gutwaye iki umuntu atanikiye ko cibiharaga kurira wigitwari wabihejeje ugira imana rero kutakivyaye nawe rero kare ukironkere mu mbavu sha sinakubariye ndiyikaziye yawe nikizovamwo ningo kizokibika ntubonye mbisa ndarabise ndakwisabye ewe mawe sha nawe urayamfashije mbega mukama hamwe se w'umwana yontetereza ntaze kumuraba je umwana no murerera he ndabona ko bizongora ivyatwe na mawe nukuri inumire mwana ariko ndagowe sinzi aho nzokurererasha yego reka ndakurungike ororowe yego uragira ningoga ucunzanira nyene weje ororowe uri kuri koroza yemwe Yesu tuso ngo turasa bega twose aho ntitwose ngira nawe wabibonye yego reka nje ndaguherekeza mugasi ndagushitsa kure oya urabona yuko ntaraheka ngarukira ngaho kwirembo oya nta ngorane n'ukuri nenda kwigizaho kwirembo Bitega mugenzi amahoro namahoro ni wewe bite none ni impore kabisa yego aho hakurya uvuye ni sawa aho hakurya oya niyo mvuye oya mvuye gusonera gasha koshi ntubona kamashini ngaho ko kapfuye none ko batayikoze oya se ndamusanze aha nzogasubira nayo nase kugasigayo
nzosubiza wakanterera kwiyi mashini ngaha. Yego uzosubizayo ntaco mugenda. None amakuru make. Nimpore none wahugiye he? Jewe oya je ngiye kwa muganga. Ndafise umuntu ngwarijeyo. Nico gituma je ariyo ndoye. None ubu numwerera. Umushiri. Nawe. Oya. Kwa muganga urumva ngo mazi yarakamye. Nico gituma je ngenda yibangikana iki. Aho hoho hari yiki. Umve. None ukoretse umuntu kwa muganga utwa kenera ni duke. Oya ntacyo. Mugabo nawe twaherukana kera nuko. Oya nivyo ya mugabo wewe warahameze. Oya ntacyo none ko tubonanye nkumbu ndizihera. Oya ntacyo. Yego. Genda tuzobonana nkuko bivuze. None kuciye kure. Oya urumva nashatse guca ngaha hafi kuko ngiye n'ikinga niho nahora nca hariya mwibarabara. Oya ntaco tuzosubira kubonana. Urakoze. Yego ntaco basi. Yego Webwe Hemwe Sabwe niho uri. Ewe nagahara wesha. Mahoro. Ni sawa. Yego. Ngo waribarutse. Uraca bikekeranye. Ntaribarutse nyene. Yego. Ni vyiza uragakira. Yego twese. Kirishamba. None two ntuyogunza nini? Yego. Umuvyeyi siko bigenda. Yego nakerera ku muvyeyi. None wibarutse gahemwe. Nabundi. Kirishamba nukuri. Kare hano nagasongo. None wibarutse. So kumurondera yo tumeze neza. Yego. Yash. Urakoze. Ye. Aho sha. Ewe. Uragakira. Asha nagira ngo uri kurafyina. Nane ko nzaniye n'utuyoga ndabona ko washimitse. None wagira ndiko ndafyina. Reka share. Hari isimbitse. Iriyo. Inazimvye. N'impuzu z'umwana wazi. N'impuzu z'umwana n'amavuta n'ibitungura habiri. Nawe no. Yego umuvyeyi nuko turyoshe. Genda uraza kuraba. Wanyibagiye nta n'impuzu wanzaniye. Nta ngorane. Je mu gihe wenyemereye ibyo none hari ikindi. Urazi ndakubwire. Nukuri ukibimbarana nagira ngo uri kurafyina. Jewe? Yego. Ewe wagufyina we. Nukuri kwa Mungu ntagira ngo mbega basha ntujya mugabo niyo tindaga ntuze yakemeraga ntuze umwana atazi. Emwe aho narajinyitse gose. Nanje ukibimbaza nagira ngo uri kurafyina. Oya. Ubu rero ko urabona ikibinyemeje ugumukurikira. Uri inzu nzanira insimbizo. Ukanzanira impuzu. Neza cyane. Ukamuzanira utuyoga. Nibindi nzozana. Ntiwumva yuko umwana ari gwawe. Kibinyemeza. Genda umwandikisha muri commune. Kumwandikisha. Yego. Mbega nakantu ntevya. Ni kera. Aho uri mukuri. Ikindi ndakubaza. Mbega nagahungu. Ewe. Nagahungu nyene. Nagahungu. Ya. None usangara gakobwa aho. Haca habiki. None kari hemwe ndako. Ya, naho nyene twavyumvikana. Gahungu. Yego. Inumire none. Ngo wirabire rero. Ngira ni uhera amazinda. Ibihumbi 10, ibihumbi 20, ibihumbi 30, ibihumbi 40. Nca ndamusigarana ya nyene yo. Ego. Ewe, mbega kugenda udakebuka ewe. Bega. Kusika ya. Mahoro. Ni sawa. Ni sawa? Yego. Gabundi. Ico umwana w'umwama riri yarakironka. Yaja. Narinje kukurondera. Waruje muhiri wanje. Yego. Nubwo yataba abantu bantevye hari inyuma gatoyi. Ubu mba namaze gushika muhira. Nagakuru keza warunzaniye. Yego. Jewe uracana ngo mubwiye. Nagomba uzuje kumfasha kumbera icabona. N'urubanza ufise?
bisa nuko ari urubanza yego urabona navyaye umwana umukobwa umwe navyaye umwana ku mukobwa umwe nene ko butuze kumbera icabona ndamwandikiye uragakira Asha nanje aha nakurize ijisho ngo ndagutera inkuru nukuri hari hako kagabo kamaze imisi kampiga ngo karondera ngo ndakagabira uwo mwana umengo barakantumye kuva ngifise inda gushika n'ubu naho mvyariye ubwo wumva hakomeye mu mutwe agabo gashaka gutwara umwana atavyaye nta na hamwe twahuriye urakemerera tuze tukarye n'umushatsi umongoke nanje kukarya umengo sivyo nitswa nukuri kandi ndabishoboye rero wovuga ngo mpuwo mwana atari wamuvyaye oya nase kubigira nabanje kubigucishako bazi ko umwana ari gwawe ugiye wumva namaze kumutanga nka muhundi mugabo atamuvyaye urumva byo hava biba bibi oya nukuri nagombye kubanza ndaguhanuza uramwemerera uti jewe mpivyo ni inzoga nirira tuze tumurye ndagahano sawa sawa ewe jewe ntawo kwa nta muntu yo kwanga kubya icabona c'umuntu urumva nkizigiye we mbandugwa jenze nze ninywere none se wivyariye nta kibazo naco zoburi wanje nzozitema mugenzi mugabo sinamuvyaye ku mugore wo muhira numukobwa umwe twavuganye oya ntaco none se siwe wivyariye siwe wivyariye jewe nukuri nzoza mugabo uzuntekerere nukuri nywe mpimbe naje jewe nukumba ndi inzoga gusa inzoga inzoga uzonywa yemwe nzonywa njoka nta ngorane namuvyaye kuri wa mukobwa nagaharawe nukuri namusituye ku kibondo ca kivumbi none se wivyariye kantuze gituma nobura kuza kukubera icabona kandi wanyizi nanje nzozinywa ntuze uzozinywa ko ari inzu yizigira ngo ndakubera icabona yemwe kwanyira nukuri nta wundi mugeza atari we no bari jewe nzogutegera none wibaza ko ari ryari mbere kunyemereye ubu nyene ntansubira inyuma uraza kuguma muhira nje ndaguhitana icupa rya mbere ubanza uriseketse abakobwa baraho basangira ntarahisha baranyica ko nishinze gukora yambwiye ibyo byo ntibiteba Gurankanze. Wagira niki? Nahinze ko ari wundi muntu karibu nagoma ndakuzana agatebe. Ndicara no ngaha. Kanawe. Si wanje hari ubushata nshobora kugira ntuzomesera. Asha nanje byangoye nukuri sindahisha. Nawe urazi kumpa akazi. Bite none? Ni sawa nukuri natevye gusoroma nabanje gukora ibikorwa. Ndakora hahandi. Chaza gusoroma rero ico gituma hageze amasaha ntarahisha. Hewe. Sa? Mankwereke. Ubwo mumfashe kandi kuzana imbugita. Oya. Epo. Kubera? Sinja ndayigusubiza. Nshaka ico nihekenyera gusa. Nenkuwo denguka muri iri remba muri umuhana gasanga uri kurahekenya ibijomo yovuga yuko waraye he. Apu ivyo sinde mu rugi wanje. Enda. Mu rugi wawe yakwibaza nuko uri kumana yuko waraye ku rusenge. Ariko nkuworenguka muri iri rembo agasanga uri umushinga nayo kwekenya ibijomo yovuga yuko waraye he. Mwe bashahu jewe. Mwantangaza. Bagutangaza mu biki? Benda kubwira. Siwa bitete siwa ngomye guteka utevye. Oya. Nkaho. Oya nukuri zano Yobibaza kubera. Zano shirajya kumara ntagira usanga kwekenya ibijomo. Ahubwo hari wariho. None se umwanya muto gantoze ko imboga zaraye. Ibisi navyo si minota 30 ntibizaba bihiye. Reka ndagisekeze. So. Henda gutera inkuru. Ubu nararosa kana. Wararosa kana? Kameze. Bacha kana kagahungu. Epo. Ubu neza warosa umwana w'umuhungu. Basha. Wamukuye. Hari umukobwa napanze. Yasazi iwabo. Ndamupanga neza ndamwugara fresh. Yambyari ikibondo. Hari murabimpisha. Uzirikana ari jene naguhaye uruhushe nkaguha ubwahura. Uracyatu nabikubwiye.
je nibagije nti ninamuka ndabimubwiye hakiri kare kataravuka ndohava bintekurukana hamwe havusa ngaca nsangana umukobwa nkwakundi sinakubwiye ega ntaratazehewe aruta mbondari wanze ko nari nabikubwiye ntitarataza tarataza ukanyamirira kure nene wumva yuko ryatongo ryacu ritagitambanwa n'ibisiga niko nawe wibaze tuguma tuvyara abakobwa bonyene hamwe urugo rw'iwacu twoninda dupfa iyi nzu ikazosigara irasamburwa n'abandi bantu atamuhungu arimo nukuri je ndanezerewe uzogura inzoga ibido unjaneyo ndamurabe uzobimfasha yego nukuri urabishigikiye yego enda mbere ubu ngomba guca nza kumwerekana muri leta ndamwandikishe no muri paruwasi yego kabatizwe ako gahungu kacu mbega habashikiwe baza kubyumvira baza kuryoherwa ngo iki ya umuneza turanasa gahungu n'abandi bahora batwishima ko ngo urugo rwacu ruzotambanwa n'ibisiga barihenda ubuhoho lindira ngenze gukura iki gipira ubwo ndakubwira ibitari bike yego genda bashurane agakuru kanyoheye n'ukuri kwa muhungu gira ningoga sha yego kweri asha kwarante agakuru karyoshe basha ewe yewe hariho abantu